Darshil Safari hi March ni kwa kumsang khat sakwa sumkwa pasaria Mumbai Maharashtra a apianga ama hi kumsang ni pasaria ti chwa film hit tak Tare Zameen Para Isha nakha ani apa ming chu Mitesh Safari ni in actor ania anu chu Shita Safari ania tin heiba ka hian naw meiche pakhat nein a ming chu Nechvi Safari ani Zirna lama chuan Green Lawns High School Mumbai a school akal china college akal zomem ti hi chiang taka hriat ani lavani Darshil hi Hindu sa khobia ania anuam ti zong te chu zai lam cricket le football khel te hi ani Darshil hi kumsang ni pasaria ti chwa Tare Zameen Para achan kha a film chan masak ber ania acting class hi a shan pai na kal lava kha acting debut ane ina ania writer le director Amol Wangchawa lemchan khovel lo chil the ania Amol Wangchaw hian Ishan role kha achang thei bok ani kumsang ni Parukhan director Amol chuan a film boy thar Tare Zameen Para Ishan role changtur chu azong na sa emema adu tuina zong uluk hle a audition pe po antam tham viawa mi pa za ai tamma in Ishan role play chu anin chu ani Mase Amol chuan amidu tak amu thei chuang lova ti chuan Darshil hi Shyamak Davaris anti mai lam zirna school atlo chumin awa mufutani Amol soidan chuan Darshil mitak en hian Ishan hmel lo lang ngalani atia chuwang chuan audition pe ho zong chu hnolin Darshil Safari chu athang ta Darshil po chuan somna chu alo pom ngal vat ani Tare Zameen Par film a chanawang hian award ro pui le hlutak tak adonga hlan ani boka entertainment world a Bollywood lama na chuan alar pha viau boka a acting hi social tu ain faktu anga azek boka India FM phe chuan Tare Zameen Par ti min an soirik to pho chuan Darshil Safari tleirol lemchan thiam mai Ishan atakrama mitamu theya omtir tu in mi thlanga zelang ti in an soi hiala he film ma acting performance chalutuk le social bawlutuk chu oi harzo kani ti in an soini Tare Zameen Para chanzo hian film danga amel mu tur om zeu chau ringota acting lama hena kal zui lutuk lova lam lama akal de uma zoka Dancing with the Star Indian version ate po amel mu tur hi oma ama Darshil soidanin ka career hi singer dancer businessman angin kala zau zelang atia tlereu vel zora sumdo na din te hi achak em bokani